Itang maygit atyu katukkayu, makatalantungan ing pasbula na nitang metung a kekayu magtalu. Pasibayu, ibabalungbung ke ing maragul a tiyung pagkalub. Alang sawang mipagkalubanan kayu karing bage a tiyu makaligtas kekayu, tanggapan yu karing balang katau, gamat da ring maging palad yu, mitugtug mitmung kapayapan ing atiyu makapagkalub. Manatili ya ing kapayapan, kapayapan kekayu ngan, abandi ing atiyung kaorasan. Salamat, balen a kanaku atiyu maygit anting sumulung ing bage a makapagkalub. Babie ke ing atiyung maragul a pamagpasalamat kekayu. Salamat. Maygit ko ngan mitipun, miglakbayan marayu man o malapitan man, napablasang ing atiyung kapayapan, mintabe ya kekayu, e ko atiyung migaganaka, alalayan da kayung payapa karing kekayung pamagbayan. Nung makanyan kanakung kakaluguran, bayu ke atiyung ipuang ing atiyung pamagaga, maygit lang malasa nung timtiman ne mu ning balang katau kekayu. Manibat king atiyung minuna, anti na mu rin ati ku kaorasan. Napablasang kapalad na ning balang katau kekayu. Nung ati ko king maging kilwal, nanu man ala kung maging pulutan. Napablasang karing bage a datang pa kekayu, maygit yung atiyung ababalu. E naman atiyu kabiasnan na ning balang katau, lalu na pata king kekayung panaun, atin neng mapali at papali ya pu. Nanu la wari ding bage atiyu a makapagkalub, nung makananu king kekayung pangapalad, maragul ing atiyung matatanggap. Kaya liguran kung talasuyu, bayu ku atiyung aisulung kanakung bitbit, pamungat atiyung kalilibugtaran. Ati ke pang maygit maging larawan, uli na pablasang kambang a banal, ati ke pa kekayu mapalad kayu. Uli na kapamilatan ning kayang pangaintulut, ati pa karagdagan anting lunas. A biyaya a binye nang karagdagan mu naman kekayu. Nuan kayu, ikayung atiyu manatili king kekayung panirap king banal nang arapan. Kapamilatan ning atiyu pagkalub, ngaku pin kekayu malinis na kayu, magpakalinis ko pu. Uli na pablasa ding balang kekayu makalub at makatalan king atiyung pasbulan nang banal. Uren ding ana amanung makapagkalub kekayu. Buntuk, balu ku at balu mu. Nung maygit ding atiyu kikimpupunan ning kekang pusu, e la atiyu ngan maygit milarawan, dapot maging kitnan mu king kekang kasasarilinan. Dakal na ba ing atiyung mararapat at paganap na kekang Kristo? Wa, maygit dakal ing obrang makaladlad atiyu kekayu. Nanu ing obrang bili a binili na karing kekang aduang gamat? Wa, maygit man kekami pupuang ing atiyung maragul a pamagobra. Dapot e mu pagkimputan king kekang kasasarilinan, akakit mu man ding kekang kapatad, lalu na king atiyu king maging kilwal, e mu atiyung lalawen. Kapamilatan na karing sandatang mitala kekayu. Wa, maygit keng milarawan, kapamilatan na ning Lubusan mikakambus ya ing atiyung gagamitan, dapot kapamilatan na ning kabiasnan at maging upaya, babie yang karagdagan bayu ku atiyung sumulung. Wa king aldo ning napun keka, ditak ko man maging linto king kayang banal a arapan. Agawa ing tungkulan atiyung makarikil. Wa pagmasdan me ing atiyung panaun. E ya man anting mabilis ing patak na ning uran king babo na ning labuad. Dapot e me atiyung kamalayan na pablasang ding anggang sandata at armas, maygit nong linual pepalual king atiyung maging kilwal. Kapamilatan ning upaya at lugud na kekayu, mapipili no na naman ding maging atlu. Nanu waring buri nang sabian ding maging atlung armas na naman a mitala king kaorasan? Ing buring sabian king mumunang pangungat, ing bandera ning kapayapan, daratang miyayaluang kapisasabian, lalu na king bale yung tuknangan a balayan, maygit dakal ang miyabuban. Ing maging kadua, ing maging tukud a tela na keka, uling kapamilatan ing maging larawan, maging kakulangan king gagamitan. Dapot e ko mangulila, mangisundu kung mangilarawan, bang e ko malinta. Ing tukud a yan, e ye kamalayan nung nanu ing matdas a danuman a datang. E ke atiyung impukan kekayu, dapot mapalad kayu. Kapamilatan na wa man paulit-ulit mararapat na la king alang oras at kapinanditan, takda na ing nobinaryo kekayu, dapot makawale ing nobinaryo kesa ketang sasagkulan. Akakua mo buntuk. Ing katataulian, ing tonikang belabal na ning kekayung indu. Maygit ing sakit bayu datang at datang pa. Pepabauna ku na't pepabalu kekayu. Mirinan na kayung pagkangkila. Dapot kapamilatan ning lugud, babie ya pang kasaupan at karagdagan kekayu. Miyayaliwa ing sakit a lumapo babo na ning labuad. Datang man karing kekong ngasngas na ning pusu yu, e ro anting kamalayan ding mangabiasang ginamit namu naman. Kaya buntuk nung ing anggang sablang bage, pabalu ku darain mu anting pusu mu. Nanu pa wari ing atiyung gewa anting napun? Dapot kapalad mu, karakal-dakal yung atiyung meyaus a tatak. Bakit keka mibibili ing atiyung sablang obra ngayan? Uli na pablasang ing kayang pakamalan, uling pisapwakan ne ing atiyung pangasapwak na. Balayan Betlehem, atatanggap mu ngan ing atiyung kabiahe. Kaluan na atiyung makapagkalub, nanu pa ta ing atiyung keka, o kanakung kakaluguran? Wa man ing pagal makarikil keka, mibabata ka. Ing kapibabatan ing bitbitan mu, uling datang ing aldo bukas mu, tanggapan mu pa ing maragul a tiyu kanuanan, a tiyu makapagkalub. Magagalang pung muna, magagalang. Yang pung kekayung anak, e na pung magagalang. Katutuan ing buri ku pu, katadalanan ning Banal a Espiritu, ipaliwanag na kanaku nung bakit para ta. Kalupa na pu ning pepayabut yu bilang katataulian, panintunan ku, ligwa na ku. E na sinabi nung ninu ing maging muna ampong kadua ampong taulian. Buntuk, nanu ing kanakung delu? Kaya pu, pegibatan ye pu. Ipuntu mu ring kekang atiyung amanu, e ka papakabla ketang bage atiyung panamdam keka. Maging milarawan la ngan lubus, e ka atiyung mangulila, anting milampat la ngan malino keka. Yapin pu. E ka atiyung mamalagwa, nung ing kambang a banal atiyu ya maygit e milarawan ngan lubusan, e ku atiyung kakabiran ke. Dapot kapamilatan ning atiyung sasabian ku, ing pagiligan ya ing atiyu migkulang. Dapot e kayu mangapagusta, lampatan ko ngan mailarawan malino. E ku gumulut, e ku ngan lampatan. Kaya bayu mu idaing anggang sablang bage, maygit magpayapa ka. Uling e ka mibili ketang puntu na ning kekang panganib a datang babo na ning labuad. Salamat pung dakal, uling balu ku pu. Kaya, ing kekayung atiyung mipapali karing amanu, purulan yu. Uling maygit ing amanu nang Kristo, atiyu ya king kababan. Nanu ya pa wari ing atiyu, abitan da kayu. Ing bage ngayan nung mipapalkas man karing balang katau kekayu, atin kong mapali, atin kong dit a marimla. Dapot e ye pakakua kalampatan i Kristo. I Kristo parati yang dimla ing kayang binitbit. Ala yang meging mapali, makatiyu kekayung maging tau, o kanakung kakaluguran. E kayu mamapus karing kekayung kapatad, paulit-ulit sasabian ku, maygit akakit mo king karetang anyu anti lang mapali, magkulang no man karing anting dapat. Naning mapapalyari? Naning mararapat? E mi kukumpunan ing karelang kayadwanan. Itang bage karelang kaburian, iya ing mipapalkas. Anti lang mangulila ring atiyung sasakupan. Potang manintun la ring karelang sasakupan, ila pa ing atiyung babie pali at kapalyanan karing kalupa yung manalakaran. Kanakung liguran, ing bage ngayan, pakikuanan ye ing malinawan, anti kekayung maging sarili. Kaya pu, galang ku pu, makanyan ku pung lininawan ing bage natin kaya. Bang kanita, e ke pu magiging para-pareho. Kasi pu, sabi na naman pu ning makasulat, malyari yang subukan. Mayap naman nung king pamanyubuk mu, meyakit ya. Nung kaya king kekang pamanyubuk, pepabusta ra ka at linto yang yembu atiyung gewa, nanu ing mesubuk? Kaya pu, balu ku ing Dios pu akakit na. Salamat nang dakal. Ing sablang bage pu akakit na. E na pu pabusten. Nung e pagpus, ipalino nang masalese ing bage natin yung kaya. Naning inabut ku ke, e ka mangapabusta, e ka mibili ketang kalalam-lalalam na ning kapanganiban. Opo, at tutu ya pu yan, yaku pu pasalamatan ku. Kaya, uling kapamilatan na pu ning ditak a malyaring atiyung akakit na ning metung a Dios. Ing sablang bage, atiyu pu meging obra na ning metung a kasalpantayanan. Nung lalawen mu pu, keni naman. Pero, e ke pu makireklamu. Nung e pagpus, aduan ku pu, o panintunan ku pu, itang lumino ya nung bakit mararapat ne naman, nanu ya ing sabgan. Ya mu pu ing aduan ku ita. Kaya man, atiyu pa makabugka ing atiyung amanu, anti na kang mamalagwa. Anak kung kakaluguran, maygit e ya pa man mikumpusan kilub na ning oras a kekayu pamindungut-dungut kang Kristo. Dakal pa ing misaplala, dapot anti na kong mamangar ketang bage a malino mamagus. Dapot e mi arangan ing atiyung mamagus. Nung nanu ya ing atiyu tigtug na, ing marapat atiyung patanggap kekayu. Ikua mu la buntuk ding atiyu kanaku keka. Opo. Nung makanyan ing bage atiyu, mapalad ka. King maygit karakal-dakal da ding maging kalupa mu. Bakit atiyu karing adua mung gamat ing maragul a obra a mitala? Ing buring sabian, maygit nung misaplala ya, atiyu karing kapatad mu king maging kilual karing kalupa mung tatak. Kere atiyung pagsipitan. Uling sabian da king karelang sarili, gagawan mi naman ing atiyung nobenaryo king atiyung alas 6. Ing buring sabian, ketang misan, mipapakiramdaman la. Mapalad ka, kabalayan Betlehem, lalu na king kasalukuyan buntuk a manalakaran. Ing atiyu makapagkalub, e wari't pepauna ku na. Ing atiyung maging luma, mibalik yang anting alang kakulangan keka. E ya man mibayu, nune pa naman mipapalkangan, nung nanu itang kekang panintunan pa, datang at datang pa yan, maygit nung detang maigit a manyubuk, ila ing misusubukan. Akakua mu ding ati yu kanaku keka. Salamat pu, malinaw la pu ding Salamat nang ati yung dakal. Wa man ing pamag-aral, nung timtiman me king kekang pamag-aral ing ati yung kaorasan, kalaguna't mayan a pepatanggap ku ati yu keka. Uyan, nung makananu king maigit a pamag-aral, manibatan king pamungad a minuna kanaku, ing mamain anti king kayang banal a arapan, mipapalkas ing yain me ing ati yung dapat at maging sarili mu, malinis na kayu, magpakalinis ko. Bang datang ing bukas, ninuman ing katuk, e ya ati yung magkasakit, mibuklatanan. Salamat. Akakua mu la? Opo, tutu ya pu yan. Kaya kailangan pung pamungan ning bilang muna. Bilang muna nitang metung at dos kaya. Kung tutu na pu yan talagang nung ibus nini, maluwalas ing ati yu king kaligtasan. Kakalap pu. Dapot, uling makiput ya itang paike king kaligtasan, pero sabian, magkakasakit ka ding tau. Sabian da, masakit ing manuntu king Apung. Kaya sabi na pin pu ning makasulat, dakal kaming meyaus, pero ditak lang ring mabuti. Uling makiput ya pu ing kekami. Salamat. Salamat nang ati yung dakal. Nung makananu ya ing danum a malino mamagus, makanyan kong pepalino keka ding ati yung kayadwanan at maging e mu pakakua karing bage a makapaigit king kaorasan. Salamat, e yu ati yung pagkalungkutan ing bage a makapaigit karagdagan, uling ya ning makalampat king ati yung panaun yu. Pagmasdan ye ing panaun, nung makananu ing bilis na ning ati yung patak, e ye man akakit king kabluasan na ning danuman, dapot king kalinta yu, e ye kamalayan ating matdas, ati yu yang maragul a dumugang, dapot uling lugud ya, e ko mibini king mangalugud kayu. Salamat. Uren ding ati yu kabiasnan a maigit ati yu kekayu. Nung makananu ing makapagkalub, babie kaligtasan, maigit lang mitatala karing balang katau. Kaya, nung atin ako king pamag-aral, babie ko ngan ketang mayap a mangitahid kayu, ding maging turulan yu, ding mapali ilako yu, ing dimla, ing parating mangibabo, ati yu kekayu. Bang datang ing bukas, nung makananu nu yang meyakit king pangarimla nang Kristo, makalapat kayu king kayang meging delanan. Buntuk, salamat nang dakal. Maigit lang metalantan ding amanung wagas. Ay alang lebadura, nung makananu da kong pepakan king tinape maging pirasu, milaganasnan da ko ngan pepalasa. Pepasimsiman da kayu king danum a malino, ay ala mu namang lebadura, maging lukukan yu la ing danum atin ko mang sakit, babie lang pasikan king kekayung balang katau. Uren ding mitala king ati yung kaorasan, pamiyain lubusan karing kekayung sarili, dapat alulto a mipalkas king balang mamarap king banal nang arapan. Bang datang ing bukas, ing pamiyain yu mayan, anti ya pang matanggap-tanggap, ay alang kapupusan, karing balang dapat a daraptan yu pa king kasalukuyan. Ing bage mamain, nung king napun a milabas, anting animales a pepatuluanan, anting meburana, anting kaya king pamiyara. Ing buring sabian, bayuan na kayu king pangatau, maigit ing mamain ding kekong sarili, nung makananu yang purian at pasalamatan ketang maging daraptan yu at dapat a malino a bilang mamarap kayu king banal nang arapan. Maging misundu ya pa ing pamag-aral a yan, datang ing aldo Venus, maging milarawan la pang lubusan, e la maputut, uling ing pamag-aral, anti lang tayud-tayud king kekayung piyarapan. Magkulang ko man ikayung tau, dapot ikaming titipa kekayu, e ke magkulang kabang mabibie kayu, uling lubas kayu, melalang ing espiritu lubas yang atiyung ipalukan, dapot ipalukan ya king kayang kaligtasan, datang pa ing panaun atiyu pamanaus na kekayu. Salamat nang dakal ding bage atiyu kekayu. Mipalkat la ngan a alang kakulangan, sa ikayu atiyu e musang king kayaldawan, dagdagan yu ing atiyu kapibabatan, kababan, amung lub karing balang kekayung daraptan. Bang datang ing bukas, uling malinis na kayu, magpakalinis ko pa, bang datang ing pamangatuk yu, maluwalas na kong buklatanan. Salamat, salamat, ing oras ing pamagaral, anti ku neng maigit ipaparada, atiyu karing balang peparamdam ku kekayu, asuglungan ne, atiyu karing lunas, atiyu karagdagan. Alabante, maigit nung ninu la ding niwaran ding aldo napun, atiyu batyawan ku, maigit kulaitan yu na la. Uling balu ku atin ka pang maging kabadu king atiyu keka. Wa, uling tau ka mu atin ka pigaganakan king katawan laman. Nung makanyan, binye keng atiyu para kanaku, dinan da kang laya, bang maigit mu king kekang maging patutu. Nanu man itang mipalka, ala yu ing atiyu pamikasala kaka. E ra ka atiyung pamatakutan, babie ke mu ing laya at lugud ku, ban king upayang maigit ing maging patutu, mibie yang alang kakulangan keka. Ikwa mu la. Bayu ka ume king maigit atiyu, ibili mu pa nung makananu ing atiyu makapagkalub keka. Ing lugud, ipapalku ke king kekang piyarapan. Potang mibili na ka atiyu karing atiyung mangabiasa, maigit aduan mu ing galo atiyu keka, e maigit ing atiyu pigkaluban na. Nune pa naman ing banal a maging kambang ku, lalu na king atiyung buntuk a maigit makaungkal ing atiyung kulaitan mu. Kabaluan me iting doktores king maging buntuk a makatala, e na kakabud atiyung mamaus. Uling king bage ngayan, atin kaming kanya-kanyang maigit tutukan ing maging laman. Yaku ing mitubud kekayu, kabilugan ning katawan, ati ku ngan pakalmaan ing kekayung katawan laman. Dapot king banda ning tauli, angga king buntuk, angga king batal, aliwa yaku ing atiyu makarikil keka. Balu ye pu nung ninu para king buntuk? Salamat. Iyan. E naman agad susundan. King maigit atiyu keka. Ing kalam at maigit karagdagan, babie karing atiyu at manggamu. Meyari la king atiyu keka. Nung makanyan, bayu atiyu ing kanaku, nanu ing kayang atiyu penamdaman. Salamat. Babie kayung maging larawan nung nanu ing mipagkalub, dimdam yu ing kapasnawan, pasalamatan yu kang Kristo, kapamilatan ning mayap yung kasalpantayanan. Nung ala kong kasalpantayanan, angga na kayu king mina, king atiyu kekayu. Ikwa ila. Salamat nang atiyung dakal, ganakan me, e ku ne man atiyung sabian, nukarin ka man karin, ganakan mu ing aldo Sabat a para kaya. Ikwa mu na. Salamat, tinggap mu ing maragul a kapasnawan, uli na ning mayap a kasalpantayanan. Meyari la, at pupututan ku na ing ati yu mipagkalubalunas, dapot king bitamina, isundu mu angga ne king angga. Lalu na mipayupayan king katataulian, ati yu yu mung idagdag ketang bage a bitamina, ibulus yu at isalat, iya ning babie, kasikan nang kekayu. Ikwa ya. Salamat, ing lugud at upaya at ikeng ipagkalub at babalutan keka. Maging gisanan mu niyamu. Salamat, uyan ing ati yu makapagkalub a pepayabut. Ing bitamina, yang e mu ati yung kukurulan. At ketang pangalansa na ning panlasa mu king mamayumu, bawasnan mu. Ikwa mu la. Salamat, meyari la ding ati. Salamat. Matuang talabante king kasalpantayanan. King minunang kayaldawan, mekalma ka ati yung mengabiasa. E wari't ati yu pepayabut ku keka, kabud ati yu lang mekalma, miyayaliwa ing panamdaman mu. Nung makanyan, manalig ka ati yu lunas king pigkalub ku king kakarinan a iti. Ikwa mu la. Gawan mu ing ati yu pamatak, maygit king minu-minutu. Kalalangyan ya ing ati yu mekalma, ing ati yung mata mu. Akakwa mu la. E na la kabud lalawe ding mata. Atin la naman maging panulu, maging kainan karing uyatan. Lalu na king ati yung masala, nung king maygit pepatingapun, anti lang makasilad, dinan mu no mang kapaynawan. Ikwa mu, salamat. Yan ing kekapang daptan, ing ati yu pu. Ing ati yung panamdam a mabibitbit, ing ati yung maygit king kalbag. Sasalaksak king e ne atit a intim, mumukyat anting babo. Ing daptan mu, aguran me anti king asbuk na ning dungus, at kaybat ding adwa mung palad, pepayupayan da ka. Itampal mu la ing ati yu nang maging salu. Gawan mu ing ati yung kaparalanan keka. E na ka kabud ati yu maygit. Binye ku naman itang bage a paralan kekayu, nung nanu yu o makananu yung pagalawan. Ikwa mu la. Salamat nang ati yung dakal. Ing kaugnayan na ning balang manyawad ati yu king tapat. E mu bukud king yatung a iti a ginamit na karing mangabiasa, uling atin kang balakal, ninuman ing gamitan mu, maygit ararapat mu. Dapot kang Kristo, lalawen na la retang maging tapat. Ikwa mu na. Salamat, magaral ka pa. Bang datang ing bukas, ay pasar mu ngan maygit ding pamagaral ati yu pa king kasalukuyan. Meyari la ding ati yu. Itala ke king ati yung maging Venus. Atin kung maging ituruk keka. Uling maging kapitu ya king bulan a bibitbitanan mu, ing buri sabian bulan ya mu ing ati yu, bang e ka ati yu masakitan. Ikwa mu la. Salamat. Maygit ku la itang daka mu rin. Uling akakit ku king ati yu pusu mu. Ikwa mu. Salamat. Isundu me ing ati yu makapagkalub. Pupumpukan na la mu ning keka tiyu. Ing bage a tiyu a makalaganap, makapauna na yan. Nanu pa ing ganakan yu? Binye ku na ing mumuna a tiyu mitarak kekayu. Ing lunas a lululukan yu, daragdag pa, daragdag, bang e ko malingasngas. Ikwa yu la. Salamat, manalig kayu, nung atin kong tune kasalpantayanan, panaligan yu ing atiyu mipagkalub. Meyari la. Lalaking abilang a miyungkalan king pamagdesposada king atiyung napun. Nung king bale tuknangan atin kang malapitan, nung e mu naman akakit, nanu ing kekang gawan? E wari't manintun ka? Ketang pamanintun mu, uling e mu akakit king bale mung tuknangan, babie kalingasngasan, pantun meng payapa ing sarili mu, e makanyan? Nung makanyan, timtiman me ing sarili mu nung nukarin ka karapat-dapat. E ku namang sabian, keni ka manatili, keni na ka mu wari. Ing buring sabian, nung aintindian mu la king kekang pamagdesposada king atiyung napun, ing buring sabian, linanta me ing kekang lagyu king kakarinan a iti. Nung makanyan, pagaralan me king kekang sarili. Mikalma ya ing atiyung panamdam mu, uling ketang kagutgutan malilingasngas ka, lalu na anti lang mibubulusan, anting animales king kakarinan, ing kaguluan mayayakit. Mipagkalub kaya ing atiyung panintunan mu? Nung makanyan, salasu yung lalaki. Kapamilatan na ing mayap mung panintunan, ing buring sabian, king maygit dungutan ming tungkulan mu. Uling e ka mipapakiramdaman king akakit ku. Akakwa mu la. Telakad da ka mung anting lalarawan karela. Dapot ketang kaburian mu, e ra na ka man tutukyan. E makanyan. Uling mayayakit, atyu ka king pangayanak. Maygit pang tela ra ka king tungkulan nung e ra na ka man pakiramdaman. Itang buri mung mapalyari, e mipabalkas, atin kang magpayapa king atiyung kasasarilinan mu, nung ating babie lingasngas, e milub keka. E la ngan malampat ding kanakung payabut keka. Salamat. Ing kabiasnan ati ku neng pagkalub, dapot ketang kakulangan a pamanukul mung pamanabit, ati yu karing sasakupan, e la milalampatan ketang pangayanib keka. Kaya anti lang mababalag. Wa, ining bie kung kaparalanan. Wa, ing tungkulan, dikilan me ing atiyu a maygit karing kekang sasakupan. Uling ketang maygit, paunahan da na ka. Potang miras na itang bage a maygit, ay larawan mu no ang karela. Ing maging payabut da pa keka ing kasuyu mu, abitan na kang parati king kakarinan a iti. Ipalkas da keka yan. Lalu na ing sasakup atiyu kekayu. Didinan da na kong panangga. Bang nanu man itang ipukul da, atin na kang pakibat a payapa karela. Akakwa mu. Ing sakit a daramdaman mu, e ya maging kiglaman. King espiritu atin kang malilingasngas, ketang bage a maging kakulangan o maging kayadwanan mu pa, e atiyu ngan mirarapuk kapamilatan ning maging kagutgutan atiyu king kakarinan. aduan mung maygit a pilit ing ati yu kabiasnan, babie yang lugud, dapot ding taung sasakupan, ila ing babie lingasngas ati yu keka. Akakua mu la. Ba ining kekang daptan. E ku ne man ati yung pagulut. Abang ketang buri mung malampat, e ra ka pakiramdaman, e ya metung kasalanan kang Kristo. Akakua mu? Gumulut kang ati yu king mapilan pang kayaldawan. Manatili ka pa ati yu king kakarinan a iti. Ibie mu ngan ing ati yu kayaduanan mu. Datang itang aldo, panintunan da ka. Kutnan da ka nung nanu itang bage a maygit a maging kutang da keka nung nanu itang bage e mu pakitagung karela. Talastasan mu na. Ibie mu na ngan lubusan, e ka tatakut. Iyaku mu rin ing mantabe keka. Uling ing espiritu mu, ing bage a maygit panintunan na, mitutud ka ati yu king kakarinan, dapot wa atin kang bale tuknangan, manintun ya. Ikua mu la. E la ati yung makalunus ding kekang sasakupan nung pakiramdaman da ka. E mu kalulunusan. Uling e ra ka pakiramdaman ketang bage ati yu keka. Mitala ka a bilang buntuk king karelang amanu king pakakak. E makanyan. Potang babie pamagaral, ikaming titipa, e re balung pakibatan, pipasa-pasa reng amanu. E makanyan, dinan mu ngan patutu king kekang sarili. Keka ra ngan ati yung pupukul. Pero, king piyakitan, matua la pa keka. Nung surian mu la, minuna la pa keka. Ika, bayuan ka pa. Maging lalampatan ku la mu ding maging kukutang mu. Yan, babie mung patutu king kekang arapan, king banal kung arapan. Ikua mu la. Ing lingasngas a sasalubub king kekang pamisip, manintun ka, mawa ka, lalu na ing espiritu. E me palingasngasan, yaku mu rin ing ati yu mantabe. Nung midadalawan kayu man king bage ngayan, magpakatatag ka, uling ati kang meyaus ing asyas. Ing asyas, ala yang pamanira. Nung makananu yang mitalakad a dakal a maging batu, makanyan ka naman. E ka miragsak. Salamat. Kaybat, kurindera, paumuk me ing tauling ati yu mipagkalub king bitamina. King kalma na ning kayang salu at pusu, mibie yang malino ing ati yu kaya. Yaku mu rin ing mantabe keka. Nung daptan mu at gawan, ika ing panintunan da king kurulan mu pa. E naman maging kasalanan kang Kristo, uling ing babie a maging pakayap keka. Ikua mu la. Salamat. Wa man king aldo yung ati yung maging Sabat, manyawad ka king ati yu kaya. Maygit, nung e la ati yu pamakiramdam, kurulan mu na la king mapilan aldo. Ila mismu, lapitan da ka king kubu mung tuknangan. Kutnanan da ka nung nanu la ding ati yu keka. Ilarawan mu la, e ka tatakut. Matua la man ati yung arap mu, e na ka man ati yung mamakibatan karetang maling dapat. Mayap ngan ing payagus ku keka. Ika sinabi mu, e man maygit aldo Venus, mipakibatan la ngan ati yu keka. Ika sinabi mu, uling kautusan ati yung kaparalanan a maygit keka. Uling yan ing sakit a lulto king kekang maging pusu. E mu ngan darapuk. Uling ala yu king maging pamilya ing maging kasangkanan karing kekang sasakupan. Iyan ing kanakung babie maging sangga na ning kekang maging kukutang kanaku. isundu me pa. Uling babie yang kasikan nang keka, ing anggang sablang panintunan mu, king atiu, king kekang maygit a dudungutan. Nung bilang buntuk ka a manungkulan, king bansang tutuknangan, ing babie maging keka, ing kekang arapan. Dapot e ka migaganaka, kasap mu ku, ing atiu kayadwanan keka. Salamat, itang kalasag a mipagkalub, ibili me atiu pusu, ing babie a maging sikan keka. Itang katataulian a pepasakle ku, ing kekang meging igpa na ning kekang kasuyu. Maygit ilipat me pa, atiu keka. Ikwa mu la. Salamat, mayari ne, atiu. Anak ku, anak ku ning anak ku, anak ku ning Genti, at sa, ngeni pu, alalapit ya pu sana, na ma-interview ya pu sana, santing pu, kaya rin naman sa, Yaku mu rin, ing atiu malale kaya. Dapot, maygit, nung nanu ya, itang papadan ku kaya, pamintuan na la. O, sadya pu. Uling ing makakaba king atiu bie na. Metung yang kaparalanan a dalan, king minuna, alapsuan na. King kadua, milapsu ya king tune mung kasalpantayanan. Dapot, ing katataulian, e ku ne atiu balung itugtung keka. Nung ala yang pamaningat. Ing pamidungut-dungutan karing maging kakayabe na, maygit kurula na pa. Uling e ya babie a maygit atiu kaya. Akakua mu? Opo. Nung nanu, itang kayang akamtan, maygit patibayan na ing kayang sarili. Ikwa mu na. Opo. Itang maging lasag atiu pigkalub ku, maygit ipayabut me atiu gamat na. Nanu man itang atiu a maygit nang burian ing atiu kabiayan, ibie yang karagdagan a payapa. Ita pung kalasag, ita pung sentro. Karetang maputi a maygit mikarangan. Opo. Ikwa mu la. Opo. At kaybat, ing atiu keka, nanu ing kekang penamdaman, uling balu ku, maygit iya ing maging kaduang lalapit mu. Opo. E mu na sa parating susulungan. E yu papanatilian king kekong kasasarilinan, ing miminum na ko man anting lunas. Opo. Nung ala kong kaingatan, wa lugud ya. Nung e na ko man mimingat, maygit mirarampulayan ko pang pabalik-balik. Opo, opo, opo. Ikwa mu la. Opo. Salamat, ing kaingatan binie ke, ing lugud at lunas, mipagkalub yang atiung payapa. E mu kakalingwan, itang panyulitu, iduang me karing adua nang gamat. Opo, salamat. Bayu ya miras ing atiu pamidungutan, anti na nang tanggapan, ing mipagkalub ya atiu pamagobra na. Salamat. Salamat, urian ding atiu. Ing atiu keka, maygit ketang maging kakulangan, e warit sinabi ku, e ka pa'y kulang. Ing kakulangan a e ka mitatagun ketang bage atiu keka, iganap mu ngan. Ing kapasiknangan a daramdaman mu, ing buring sabian ketang pangalukluk mu, anti lang Nung metung kang maygit a mag-obra, ing pagal daramdaman mu. Makanyan la naman ding uyat. Nung parati atyu ka king pamaglukluk, maging lulukluk na ka mu. Dinan meng italakad, at nung nanu itang kekang galmangan, dinan mung kapasiknangan. Uling ika ing babie pasikan karing maging kekang pagalo. Ikwa mu na. Buring sabian, e ka manatili mu bukud ketang makalukluk. Talakad ka, maglambe-lambe ka king lalakaran, bang gagalo la ngan. Atin pang e megagalo atyu keka. Ating nakaparada, ating gagalo, buring sabian pagalawan mu ngan. Nung daramdaman mu na itang maging pawas a mumugnas keka, ipalkas mu ngan. Ikwa mu na. Isundu mu mu itang atyu, lalu na king mayap mung kasalpantayanan. Gawan mu ing kaparalanan atyu keka, uling ika ing makaligtas king kekang sarili. Atin ka mang katambayan a katubale mu, nung maygit matitikyalan la, nanu ing kekang gawan? E ka gawan paralan? Nung makanyan, gawan mu ing atyu keka. Bang datang pa ing bukas, ing maygit a sikanan tanggapan me atyung payapa. E ka migaganaka, ala yang maging danyu kekang bage atyu keka. Miyari la. Nanu ya ing para keka babaing atyu parati? E ya atyu kaku ing pamikasala. Atyu ya keka. E waring sinabi ku't pepayabut, kurulan mu, lalu na king kabengian. Potang ala na ko atyung panamdaman, masaya kayu. Dapot potang atyu na naman paulit-ulit, uling e yu iningat, anti kayung daraing. Bakit kaya atyu kekayu ing paulit-ulit a maging sakit? Ninung atyung pamikasala? Tinggap yu naman ing atyung maragul a lunas. Katutuan la mu ding atyu kanaku. Uling i Kristo, maygit atyu kekayu parati nung e na ko man makiramdam. Mipanuanan pa kaya? Midadala ka king atyu, kurulan mu. Lalu na king material a bage a gagamitan yu. Aku na pin karing maging mata. Nung king maygit pepatingapun, makaslag la. Dapot ketang dit a damdaman mu nang anti nung mitatakap, painawan mu la. Uling ding uyat, manintun la naman atyu ketang kapainawan. Akakwa mu. Nung makanyan, ing maging lunas, maygit, idildil mu la mu ding atyung aduang gamat king arapan na ning pasbulan ing lunas atyu kasublungan keka. Ikwa mu. King atyu lalakad king maging daya mu, king buring sabian, kawatan mu, lalu na king pamanudtud. Nung babie na ing e nalenan na ka, maging itudtud mu na. Ketang maygit, ikit mu king minuna, king kadwa. Dapot binye king dapukanan a maygit pabatyo me, iya pa ing unahan yu. Binye ku ne ing anggang kaparalanan ketang bage atyu kekayu. Atin no man ngan upaya a mipagkalub, lunto a lunto at mipalkas ketang bage atyu pigkalub ku king dapukanan. Ikwa ne. E ya pa mibili ketang bage a kamatayan ing atyu. Babie ya mu king maging mumunag kaya. Nung ala yang kaingatan, mibili ne't pasibayu. king kapanganiban. Ikwa me, salamat, yan ngati panaligan mu. Dala na ing ati yung panaun. Wa me king tang oras ati yu makawali ketang ati yu kaya. Ikwa me, ketang antibiotic, ipalukup me kaya ing metung neng basitu, abak at kabinyan. Ikwa me, yan pa ing ati yu ipagkalub ku keka. At kaybat, aplukan me ketang pepabandi ku ati yu karing gamut. Yan ing kekang gawan, ketang uli na ning mayap mung kasalpantayanan, mipake ya ing ati yu kayabuanan. Meyari na. Maygit mayap naman maging lulkas. Isundu mu itang danum, buring sabian anti na kang malilinis. Ala kang dapat ikabahala, uling manalig ka ati yu kaya. Yan. Magkulangan la mu naman, lalu na karing kekong gagamitan king kasalukuyan a kabiasnan. Ikwa me, nung makanyan, wa ka ketang maging pamatak, kalalangyan la. Ketang maygit a makamulagat kayu karing maging mata, anting lalawe kayu. Itang maging salang babie na ing gagamitan yu, ila ing mumukum. Akakwa mu. Purulan me pa itang bage nga ita. Maygit mamatak ka, abak, ugtu at kabinyan. Salamat, meyari na. Umiyak ka. Ding anggang mipapalkas karing maging bala yu, maygit ulitanan ku kekayu, pepauna ku no den. Nung ati yu lang maging kikirut, makalaganap la king laman. Ikwa mu na. Purulan me ing ati yung pamamangan a malansang mayayaus. At kaybat, ketang maygit a maging antibiotic, maging umukan me kapit nang basitu, abak, ugtu at kabinyan. At kaybat, pabusta mu pa ngan mipalkas. Potang maygit atyu na la king maging talampakan, luntol at ding maging bakas maging matuling. Ikwa mu la. Isundu me mu naman itang bage a maging panguskus. Potang kaybat mung kiskusanan, e ka magwasang-wasang. Ing pali da mipapalkas. At damdaman mu itang maging gatal, tibatan mu. Kasalukuyan, atilu la pang mipapalkas, atin pa king kilid. Ikwa mu na. Uyan pa ing kekang daptan. King pamandilu, iparada mu na pa. Keta na pang maygit a pangaskas, yan ing kekang daptan. Uling anti ku nong pepalkas, dapot atin pang duk a lumual. Purulan mu no pa, uling dit na la mu. Pigkalub ke ing ati yung mapait, bang mipalkas la ngan, uling atyu la ngan king kilub. Dapot dit na la mu. Ikwa mu na. Ing kasublungan, keta na mu ati yu pangaskas. Iya ing mipagkalub keka. Maging dampi mu mu. E mu maygit darakdak ing maging pamandampi. Ing buring sabian, Nung maygit sinoso ka ing ati yung gamat mu, dampi mu, e mu aplukan a marikdik. Ikwa mu la. Uling ding keka a maygit karagdagan, miyaplukan na la mugnas ing ati yu pa. Salamat. Ing maygit, Ama, ati yu, king agle na ning panaun a dadalo kekayu, ing pali mumunag a magdalang sakit, ati yu pepabalu ku na kekayu. Wa ka king danum a wagas, at dinan meng ati yung kadaklut anting asin, yang kekang umukan. Ing maging kekang papaluan, ing buring sabian, ati ka pang magkulangan king danuman. Ikwa me. Yan pa ing ati yung gawan mu pagkalub ku keka, kilub na ning pitung aldo. Nanu ya pa ing ati yu karagdagan? Salamat. Ing danum parati king balang nung mapalyari mu, king oras-oras o minu-minutu. Nung agigisan ye king metung a litro, maygit gisan ye pang dagdagan. Ikwa me. Salamat, mayari. King ati yu maygit, ing kaparalanan a damdam na ning laman, nanu pa ing panintunan yu? Nung manalig ka king mayap a kasalpantayanan, makatangad ya kekayu, ati yu king arap na ning pasbulan. E mu sana ketang oras a iti karin kayu magkailangan, ing ganap babie yang kasikanan. Dapot keta mung kapigaganakan ku kekayu, potang agaganaka yu ku. Ay atin kong panamdaman. Dapot ketang oras a e ku pa sinabi kekayu, maygit magpauna na kayu. Ikwa me. Ibuklat ne ing pasbulan mu. Mibabalasbasan ko man tanggapan yu, uling ilang makakayap kekayu. Kuanan ku ka pa ketang bage a pangiskus. Yan pa ing ikuskus mu, ati yu kaya. King panaun yu, e ku ati yung migkulang, miyayaliwa ing dumalo babo na ning labuad. Yan pa ing kekang daptan. Ing kekang gamat, ila ing kekang maygit manaplak. Uling pigkalub ku naman ing ati yu karagdagan keka. Ikwa mu. Ding maging mipalkas karing kekong katawan, e mu bukud keka, ing kekang dai. Laganas kekong mikakapatad, atin nang makalto. E yu maygit panamdaman, uling atin na kung binye panagka kekayu. Nung e no man mipalka rin, ala kong maging patutu king sarili yu. E makanyan? Yan ing ati yu maygit a makapagkalub. Nung nanu itang lunas a karagdagan, iya pa ing kekayung gawan. Ikwa mu la. Itang ati yung pamamangan king ati yung balansa, ipakurul mu pa. E ka maygit, ati yu. Batsawan ke, ati yung aldo Biyernes. Yan, ati yu. Yan, di ba? King ati yu, nung makananu ing tinakda ku, nung itang lunas e ke bitbit, yaku ing ati yu magkulang kekayu. Salamat. Mayari la din. Kaya po, mga, babaing talabasa king ati yu a makatala keka. Mulit pasibayu, uling ing karinayan na king keyang sarili, e ku no manipalkas king kaorasan. Itud ke itang bage ati yu kekayung misusuyu aldo bukas king maging kaugtuan. Igwa mu la. E ku ati yu ipalkangan keka. Ing ati yu ilarawan ku ngan. Bang itang ati yu a maygit a maging dinat, ati kung palinis kaya. Igwa mu. Salamat. King ati yu kaorasan a dungut-dungutan, e ku no manipalkas detang e dapat a ikaranayan na king kalupa nang tau. Salamat. Yan ing maging lugud at kabiasnan a ipayabut ku. E mu kakalingwan ing alas 12. Uling tipakut mulit ing kanakung pepalawayan king lagyu anting bukas, kaku keng batyawan ing kayang kasuyu. Ing ati yung mahigit a papalkas king balat, uling ati kang e mekatagun ketang bage, e mu ati yung apakiramdaman. Mahigit ati naman maging lamat a damdaman mu, pakiramdaman mu. E ku no ilarawan keka. Uling e mu bukud para keka ing mipapalkat ka king balat, laganas ngan yan panamdaman yu. Pero ating pananggang pigkalub ku. Dapot marayu kayu at e meging mipalkas ketang kayaldawan a ita. E ko migaganaka, manyawad kayu. Bang itang karagdagan a e pa mipagkalub, mibie yang lubusan ati yung kayapa kekayu. Ikwa mu na. Salamat. Oren, e mu kakalingwan anting bukas. Maygit. Uling ketang maging laman ati yu e mitud ing pamangalma. Uling ketang bage bilisan a balu yu tingkong balakal, maygit migpauna kayu. Mibalikwas kayu ati yu king kakarinan. Nanu ing arapat ning balakal? E ko ati yu ipayabut ding amanung makakaslap kekayu. Dapot nung e ku no man ibiling itulid kekayu, e ko migising. Ikwa mu na. Salamat. Ing lugud at upayang ibabatbat ku tanggapan yu, uling ing makasikan kekayu. Meyari la ding ati yu kayadwanan ku. Mayap a oras pu, sana naman. Atin ku mu pung dito kang buring linawan. Para kekami kaligtas. Buri ku pung abalu nung nanu pu ing dapat ming gawan keti, tukud na ning upaya. Nung wasiwas ya pu, nung ituktuk ya pu, at ilang beses. Ing maging tukud, makatatlung beses itutuktuk. E ya miyasiwas. Kaya patuktuk ke ing ati yu, uling ing danuman a kaya dasan e ye balu. Ikwa ye? Opo. Salamat. Malino la ing ati yu. Opo, malino la pu kekami. Salamat. Salamat. Maygit atin pang ati yu manenaya, e ra ka ungkatan, kabang e mebibie ing kekang sarili. Salamat nang dakal king ati yu piakitan. Mebatyo ka man, dapot dinan da ka pang panaun, bang ati yung ailapit me ing ati yu sarili mu king banal kung arapan. Balayan Betlehem, metakmus la ngan ding bage a maygit a makapagkalub keka, makatatag, makalampat la man ding late, dapot ding sugat a tila namang mipapakayapan king kekayung piyarapan. Salamat, salamat, den ding ati yu makapagkalub. Ay alang lebadura, wagas ati yu pepabalu ku, peyabut, e ko migaganaka, ing bulus na ning agus ning upaya, parating dadalawan na kayu. E ati yung labug, kapilan pa man, miyabe-abe kayu mu at mikakametung ketang mayap a atiyu pamidapat-dapat, mipagkalub yang alang kayangganan. Balayan Bethlehem, dakal nang salamat, ding atiyu mipalkalangan, ing lugud at upaya, mipagkalub ya karing balang kekang sasakupan. E na ku maglambayan, ing oras makalibutad ne, makagpa atiyu pamiarap yu. Iya ku ing parating lulukub kekayu, e ra ko sawan, kapilan pa man. Kabang mabibie kayu, maging gabe yu kami, ikaming mangabanal, at titipa kayu. Yaku ya ing tubud ning pangaku, parating lulukub kekayu, karing adwa kung gamat, ala at e aliwa, Doktor San Rafael.